Bangladecor hókumotoré te dólar sáte cúkuriya. Ruhingaré toittamol dóijade híyanolla buliyóre Borma Arkanor North of Mondur modde aziya binna 10 baze de Mog bagi ókkole e Acikka fara, Boilla fara, atrafor North of Mondur sairgán foijjonto fara modde zaiyóre Mog bagi ókkol Darga fara hé sairottu zaiyóre, ere uttor sairottu aiyóre sairgán foijjonto farar modde uli fattari guli mariyóre Balazuri Ruhingya farar modde motor sel lonc ókkol mari mari Ruhingya ókkolore gór sára gorí félaiye. Tará gór sára gorí 2 gónta baade Ruhingya dur wafes nizor farar modde zaiyóre sára loi no fare, tará fara ókkol fura de félaiye. Ehón Ruhingya ókkol hégin fara sára boni giyói. Ziyán tará bout agolóti plan accíl, Ruhingya ókkolore zene gór sára banaiyóre, IDP banaiyóre rakíbolla buliyóre. Zeto to hétara North of Monduttú, Mondu town orikka zabolla mehénnot gorér. Ziyán aijja lóti 5 din agottú militari ókkol Bangladec sadi farattú neeli giyói. Mog bagire hand over goríyóre. Náki tará Mog bagi loi lora, yar age hoitó ki Mog bagi loi militari loi lora gorédde. Zodi Mog bagi loi militari zodi lora gorédde ói tákile, Mog bagittú militari zera asé lora goron sa. Inusor Ruhingya asé de here noi. Lekin ehón town modde sorasori Ruhingya target gorédde. Ziyán añára United Nation loiyóre rabata goijjí. United Nation e beci hasot tolata yíanore investigation gorér hoór. Lekin evidence beci zorurot. Mog bagi tumi nai, crimes against humanity, war crime, genocide more involve ódde yián sorasori dahá zar. Ar ehón town modde Ruhingyar activist ókkole reality more aizar goi. Ziyánor modde activist ókkolore yó Mog bagir spokesperson ye dusraf gorédde dahá zar. Ziyánore Mog bagiye nizor goloti nize goré, Ruhingyare bali hísabe estemal gorér. Ziyán Mog bagittú Arkan history ekká soón sa buli uggwá Ruhingya koume añáráre zanaiye. Zendilla Busidongor Kumalir modde yó aziya e sairjon foijjonto Ruhingya koumore mari félaiye Mog bagi ókkole mortar sel mariyóre. Borma Arkanor hár hoya sire hóde yíanor more yó bout Ruhingya ókkol baijjai mari félai baade, zogora di baade, boijjal di fura de félai de, yíano añárar hañsé asé. Ziyán evidence beci hasot tolata añára collect gorir. Ar bái boin ókkol, ze zeddur tare eddur moi añára news sódde tákile añárare evidence ókkol, information ókkol do. Ziyán beci zorurot Arkanor halotore hasot tolata investigation goron. Mog bagi e mul plan óiye de Ruhingyare dec sára goron. Ruhingya zaga zobin ókkol hári lon. Ruhingya zere beci se tará ehón North of Mondur. Ziyán tará sipuwari ókkol goríbolla buliyóre Ruhingyare fara sára goitto sádde. Tará beci se target goijje. Zegin hálor hañsar modde Ruhingyar ar fara ókkol asé, beci se gin target goijje. Zegin tará zene here property ókkol, business ókkol gorí fare. Ziyán añára onnorar muntu poroborti aiccúm.